Дукха дувца кӀоарга уйла е эшаш хӀамаш дац укх вай мехка тахан эттар. Дар гуш да, хиннар ховш да, цу кагийча наха, дӀакхалхача кагийча наха Дала гешт долда, Дала вийрза моттиг даькъала йойла, Дала ялсмале охлой болба уж. Амин. Дала ше веза волча Дала ше эггара дикагӀа йола гӀазот бенча наьха Ӏоажал дӀалаьрхӀа, лаьрхӀа, дикагӀа йолча ялсмале моттиге Ӏобижа йойла царна. Кагий нах, са 86 шу да. 86 шу яхар йоккха ха я, Ӏаламат я. ДӀаоалаш ши дош мара дац из 86 шу. Цхьабакъда яхха ха я из Ӏамал. Цу заман чухь дукха хӀама бӀаргадайнад, дукха хӀама дайнад, дукха хӀама лайнад. Вай мехка этта таьзеташ дукха нах лаьттав. Таьзеташ тайп-тайпара хул. Башха таьзеташ хул, юкъара таьзеташ хул, доккхий таьзеташ хул. Доккхий таьзеташ нийсденнад. Юрта юкъе, мехка юкъе цӀихезача къонахий дӀабехкаш дола таьзеташ, доккхий таьзеташ хул да. Вай дийша дикача Ӏаламнаха, вайна бусалба ди хьехаш дика, уж вай дӀабохкаш нийсденнад. Цу дийнахьа дика къонахий хиннаб, масала, Базоркин Идрис дӀаволлаш, дукха адам латтар Ӏаламат я. Иштта Хамхой Ваха дӀаволлаш, доккха таьзет дар Ӏаламат я. ХӀана аьлча шоай хана мехка юкъе, мехка эшаш долча хӀамаш, цхьацца хӀамаш цар леладаьр дар из таьзет. Цхьабакъда, ер тайпара таьзет сай хана ер цаӀ мара бӀаргадайна дац. Со бакъдар аьлча ший ара воаллаш вац, сай воккхагӀа сай цӀагӀа лелаш ва. Долакха-Юрта ЦӀечой таьзетара, коа, кӀаьнк дӀаволлаш коа юхь йолаш, нийсса ах ТӀой-Юрта хьалаьтта латт, цига латташ бола. ХӀаьта Алмазнаькъарга лаьттараш, уж вайна бӀарга ма байрий, еррига из урам бизза Ӏобахар мурдаш, дакъа ийца, зикар ийца. Цхьа моллагӀа дола хӀама дац из. Из хӀама хӀана аьлча, иззал адам гӀоттадаь, иззал адам гӀоттадаь гӀулакх мехка, из да, мехка таьзет из хилар да из. Мехка таьзет. Мехка таьзет яхар эггара доккхагӀа да. Мехка таьзет, доккхагӀа долча таьзеташта юкъе таьзет дар. Сона тӀехьарча заман чухь се геттара къавалрга дӀалестача, моттар Веза Даьла яха, е хӀанз хьакхийна кагий нах машенаштеи, аьшкаштеи, тӀадувхача барзкъаннеи, цӀеноштеи, ва бизнесаштеи берригаш дӀа а баха, къамара гӀулакх дицденна ба-кх хьона ераш аьнна. Таханарча дийнахьа се волча сагота вац со, уж адам бӀаргадайна. Дала ше веза хинна волча Дала ше е яхь йолаш йола, яхь йолаш йола кагий нах, яхьаца, къаман гӀулакхаца болаш бола кагий нах Дала дукха кхеболба вай хӀанзчул тӀехьагӀа. Яхь йоацачоа фу дергда? Из саг гу из Дала хьакхелла, но ах саг мара вац из, сина низ вац из. ЧӀоагӀа доккха хӀама дар из, доккха тезет дар из, Ӏаламат я. О, Раббана, Веза Даьла яха. Ма дукха адам дар из. Цу цхьаькха цхьа хӀама да. Сел адамаш этта латташ дола, уж адамаш цхьанне хьадийха доацаш, шоай лоӀаме болаш хьабаьхка нах бар уж. Кудме хьабаьхка нах бар уж. Укх метте цхьаькха цхьа ала доагӀа, ца аьлча харцахьа хургда. ЦӀий Ӏодахийтачо ший чӀир дӀахьоргья. Везача Дала, Воккхача Дала чӀир лехийла цар шийна ловча бесса, шийна ловча кулгашца. Амин. Веза хинна волча Дала, цхьаккха бехке воацаш вола саг, цхьаккха бехке воацаш цу юкъе, зуламе ма гӀолва. Везача Дала ХӀанзчул тӀехьагӀа хьаькъале долаш, денал долаш, дизза къам долаш дӀадаха Дала аьттув болба вай. Амин. Дала ший, Веза хинна волча Дала ший беркате болба вай мохк. Цхьацца бола цхьа говза къамаьл шаьра болаш бола цхьа нах гижа нийслу вай къаман юкъе. Вай къаман идея яц вай. Вай идея яларе са а хургдар яхаш. Идея. Кагий нах, гӀалгӀай кагий нах, вай байракха тӀа дӀатӀахьожаргда шо. Кхо гов долаш да цхьа дагӀа байракха юкъе. Мохк, мотт, яхь. Из да шоана къаман идея. Дала ший, Веза хинна волча Дала ший хӀанзчул тӀехьагӀа из зулам ма отталда вайна юкъе. Цу цхьаькха да шин къаман юкъе моастагӀал гӀоттаде гӀертар, из нийса вац. АхӀа, хӀана аьлча, бехке бола шийга цӀа, ший цӀагӀа вахаш бола нохчо фу бехке ба, шийга цӀа ший гӀулакх леладеш вола гӀалгӀа фу бехке ба. Из аргда аз, из чӀоагӀа лерхӀаме гӀулакх да. Дала аьттув болаш лелалда шо.